կ'արձանագրեմ։ Բարի իրիկուն, աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք։ Լա՞ւ էք։ Բարի իրիկուն։ Լաւ ենք, լաւ ենք։ Դու՞։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ։ Ուրեմն, այսօրուան նիւթը բան մըն է, որ ամէն մարդ գիտէ արդէն, բայց բացարձակապէս չենք մտածեր ատոր մասին եւ չենք գործածեր, չենք գործադրեր եւ չենք օգտագործեր։ Այսինքն, ինչու ասանկ կ'ըսեմ, որ նիւթը ատիկա է, որ գիտէք, ասանկ, Big Bang-ին թէորին, կամ նոյնիսկ փիլիսոփայութեան մէջ կը խօսին, որ Աստուած ուզեց շատ experience-ներ ունենալ, ուրեմն ատոր համար բաժնուեցաւ։ Եւ մենք իր հոգիներէն մասնիկ մըն ենք։ Okay, լսած էք ասիկա, չէ՞։ Մենք ալ խօսած ենք ասկէ առաջ։ Ուրեմն, ամէն ստեղծագործութիւնը Աստուծոյ մէջ է, չէ՞։ Եւ կրնամ կոր հասկցնել նպատակ գաղափարներս։ Այո։ Մենք Աստուծոյ մէջ ենք, ամէնը սիստեմ մըն է, եւ մենք Աստուծմէ մասնիկ մըն ենք։ Okay, կրնամ կոր հասկցնել։ Մենք, այսինքն, մենք, ամէն մարդ գիտէ, որ Աստուծոյ պատկերով շինուեր ենք, ասանկ, անանկ, բայց մէկ հանգրուան աւելի առջեւ եթէ երթանք, մենք ոչ թէ միայն Աստուծոյ պատկերով շինուած ենք, մենք Աստուծմէ մասնիկ մըն ենք։ Okay։ Փաստ, որ եթէ Աստուած կը ստեղծագործէ, մենք ալ կը ստեղծագործենք, չէ՞։ Նախ ըսենք թէ պզտիկ ունենալը կամ նոյնիսկ թաբլօ գծելը, նոր բան մը շինելը, անա ստեղծագործութիւն է։ Ուրեմն, աս ամէնը ինչու կ'ըսեմ, որ անդրադառնաք, որ դուք Աստուծմէ բաժին մըն էք եւ ձեւով մը Աստուած էք։ Okay։ Հիմա, մենք, քանի որ արդէն մենք մեզի Աստուած չենք զգար, չունենք Աստուծոյ այդ կարողութիւնները։ Okay։ Ինչչափ հաւատանք, զգանք եւ անշուշտ բիւրեղանանք, այդչափ աւելի Աստուած կրնանք ըլլալ։ Okay, հիմա մենք ըսենք թէ մենք միջին մարդիկ ենք։ Սուրբ չենք, ամենատկարամիտ մարդոցմէ ալ չենք։ Okay։ Ես ինքզինքս կը կարծեմ, որ մէջտեղը տեղ մըն եմ, այսինքն, բան մը կը հասկնամ որ։ Մէկ հատ երեւակայեցէք աս ամենապարզ մարդիկը, որ ուղեղնին ասանկ աշխատցնել չեն գիտեր։ Կ'ուտեն, կը խմեն, կը պառկին, կ'աշխատին, չէ՞։ Այդ cycle-ի մէջ տեղ մը ունին միայն։ Իրենք ի՞նչ կը զգան ինքզինքնին, կը կարծէ՞ք որ կը զգան, որ Աստուծմէ մասնիկ մըն են, բաժին մըն են, ստեղծագործելու կարողութիւն ունին։ Այդ մարդիկը նոյնիսկ արուեստագէտ չեն կրնար ըլլալ, չէ՞։ Կրնամ կոր հասկցնել, որոնց մասին կը խօսիմ որ։ Ուրեմն այդ մարդիկը, քանի որ արդէն Աստուծմէ շատ հեռու են, հիմա մի նայիք այդ բաժինին, որ իրենք ամէն օր եկեղեցի կ'երթան կամ ոչ։ Okay, այդ բաժինը չեմ կրնար որ ես մէջը ներառել, որովհետեւ կրնայ ըլլալ իրենք ամէն օր եկեղեցի կ'երթան, ամէն օր կ'աղօթեն, բայց ես կը զգամ, որ ասանկ ուղեղին, ասանկ առջեւի բաժիններով կ'աղօթեն, այսինքն իրականութեան մէջ չեն զգար ինչ կ'աղօթեն որ։ Այսինքն, կարծես թէ աղօթք մը սորվեր են, կը կրկնեն որ, բայց չեն զգար ինչ է Աստուած։ Պոեմի պէս։ Հա, պոեմի պէս։ Դժբախտաբար առջեւս մարդիկ կ'ելլեն, որ ամէն կիրակի եկեղեցի կ'երթան, բայց անդին մարդոց իրաւունքը կ'ուտեն։ Իրարու վրայ շոր կ'ընեն։ Մամային, պապային չեն յարգեր։ Այո, այո, շատ ճիշդ է։ Ատոր մասին։ Ուրեմն այդ մարդիկը իրենք իրենց Աստուծմէ շատ հեռու կը զգան, ամէն նիւթը ատ է, չնայած կ'աղօթեն, բայց կը զգան, որ վաու, Աստուած հոն է, իրենք հոս են։ Ատոր համար իրենք աստուածային կարողութիւններ չեն ունենար։ Հիմա, ասենք թէ որ մենք միջին ենք, բան մը գիտենք որ, ասենք հազիւ ուղեղնիս կը հասնի որ, նոր կը հասկնանք որ, ասենք թէ, ասենք պզտիկ կարողութիւններ ունինք, մանիֆեստ կ'ընենք, ասենք թէ միտքդ բան մը կը դնես, կ'ըլլայ, եւ անցեալ անգամ մտիկ կ'ընէի որ, կ'ըսէ որ մէկը ինչչափ ճիշդ ճամբան ես, ատչափ synchronicities կը պատահի քեզի։ Synchronicity բառը շատ պիտի տեսնէք ինտերնետին վրայ, ինչ ըսել է։ Այսինքն, անցեալ օրը տես բան մը պատահեցաւ, շատ խնդալիք էր։ Ուրեմն, մէկու մը գործի պատճառով բան մը պէտք է ըսէի, մոռցայ ըսելու։ Յաջորդ առտու սուպերմարկետ կը մտնեմ, որ միտքս եկաւ, որ չըսի, ելայ սերվերս առի, voice-ը ղրկեցի, նոյն վայրկեան ինքը voice-ը ղրկեց, նոյն հարցումը կը հարցնէ որ։ Կրցայ հասկցնել, այսինքն ինքը ինչ որ կը մտածէ որ ինծի դեռ voice կ'ընէ որ, ես իրեն պատասխանեցի առաջ որ իր voice-ը հասնի։ Ուրեմն synchronicity-ն ասիկա է, ասենք թէ, չգիտեմ, կարմիր օթօ պիտի գնէք, անդին դրացիին տղան կարմիր օթօ պիտի ծախէ։ Okay, ասոնք պատահականութիւններ չեն, բան են, ինչ կ'ըսեն, synchronicity են, այսինքն դիտմամբ պատահած բաներ են։ Ուրեմն, երբ որ դուք այդ Աստուծոյ ճամբու մէջ կը մտնէք որ, ինքնաբերաբար ձեզի համար ճիշդ եղած բաները, պէտք եղած բաները առջեւնիդ կ'ելլեն որ։ Okay, հիմա քիչ մը դեռ ասանկ բարձրանանք։ Եթէ օր մը մենք այդ stage-ին հասնինք, որ ամէն վայրկեան մենք մեզի կը դիտենք որ, ամէն վայրկեան մենք կը զգանք որ, որ Աստուծմէ մասնիկն ենք, ատոր ընդմէջէն կ'ապրինք որ եւ կը շարժինք որ, կը խօսինք որ, կ'ընենք որ, կը դնենք որ, այն ժամանակ կը կարծեմ որ մեր կարողութիւնները շատ աւելի աւելցած կ'ըլլան։ Եւ այն ժամանակ է որ սուրբի պէս կ'ըլլանք։ Կրցայ հասկցնել, հիմա սուրբերը երեւակայեցէք։ Սուրբերը, աս պատմութիւնները, որ մենք մտիկ կ'ընենք որ, գիտենք որ, գիտեն, սկիզբը չեն գիտեր, բայց աղօթելէն, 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 Աստուծոյ քով մօտենալէն, մօտենալէն, աս գաղափարները կը տրուի իրենց ինքնաբերաբար։ Կրցայ հասկցնել, այսինքն, միտքերնին պիտի գայ ինքնաբերաբար, պիտի հասկնան, պիտի գիտնան, առանց որ մէկը իրենց ըսէ։ Այսինքն, իմաստութիւնը ինքզինքը կը յայտնաբերէ։ Ուրեմն, երեւակայեցէք որ, ըսենք թէ մէկը սուրբ է եւ Աստուծոյ իր frequency-ները, կը յիշէք որ խօսեցանք frequency, ատչափ բարձրացուցեր է որ Աստուծոյ շատ մօտիկ է, Աստուծոյ էներճիներուն մօտիկ է, անոր ընդմէջէն կ'ապրի որ եւ կը շարժի որ, սխալ ընելու chance-ը իր շատ քիչիկ է, մեզի պէս չէ, չի սխալեր, այսինքն սխալ բաներ չըներ, բամբասանք չըներ, չգիտնամ, գիտցա՞ր, անարգել չըներ, ամէն մարդու լաւ կը նայի։ Ուրեմն, ատոր համար իրենք ատչափ Աստուծոյ մօտիկ են, թերեւս ինքզինքնին Աստուծմէ մասնիկ մը կը զգան, բնութենէն մասնիկ մը կը զգան, ատոր համար իրենց համար շատ հաւատալի է հրաշք ընելը։ Կրցայ հասկցնել, այսինքն, եթէ դուն ինքզինքդ ատչափ, չգիտնամ, մաքուր զգաս, զօրաւոր զգաս, որ Աստուծոյ մօտիկ ես, եւ Աստուծմէ աղօթես եւ խնդրես, որ իմ ասինչ եղբայրս բուժէ, առողջացուր, իր անկեղծութենէն, չգիտնամ, ատի պիտի իրականանայ։ Կրնամ որ հասկցնել։ Գաղափարս հասաւ, չորս հոգի էք։ Okay, ուրեմն, Ինձ այո։ Ուրեմն ամէնը մեզմէ կախեալ է։ Մեր ջանքերէն, մեր ճիգերէն, մենք որչափ արթուն ենք մեր առօրեային մէջը, որչափ սխալ կ'ընենք որ, սխալ ըրած ատենդ պիտի զգաս եւ պիտի շտկես, պիտի փոխուիս, պիտի փորձես սխալ չընել, որ բարձրանաս, բարձրանաս, յետոյ Աստուծոյ հասնիս։ Էգոն, էգօ պէտք չէ ունենանք։ Okay, ի՞նչ ըսել է էգօ, ինքզինք տեսնել, այսինքն Անձնասիրութիւն։ Անձնասիրութիւն չէ, բայց օրինակ, չգիտնամ, աղբահաւաքին քովէն կը քալես կոր, այդ աղբահաւաքը քեզի հարցում հարցնէ նէ, պիտի պատասխանես, որ ինքնամարդ է, չէ՞։ Անդին ուրիշները կրնան քովէն անցնիլ եւ երես դարձնել քալել, եթէ մէկը, ասենք, աղբահաւաք կամ աղքատ մէկը հարցուց հարցում, կրցա՞ր հասկցնել։ Ուրեմն ատիկա է էգոն, եսը։ Օրինակի համար, չգիտնամ։ Եսասէր։ Եսասէր չէ։ Օրինակի համար դուն պոս ես, չէ՞։ Լիդեր, քու պաշտօնեադ քեզի բան մը ըսաւ, չգիտնամ, չես ընդունիր, օրինակ, անցեալ անգամ ես խանութ մը գացեր էի, բան մը կը գնէի, որ վարպետը պաշտօնեային յանդիմանեց, աս ինչը ո՞ւր է, գնա բեր, չգիտնամ ինչ, պաշտօնեան ըսաւ, որ հիմա պիտի նայիմ, չգիտնամ, բան մը, ասանկ պարզ բան մը պատասխանեց, ըսաւ, ինծի չես պատասխաներ։ Գիտցա՞ր, անիկա պարզապէս ինքզինքը կը բացատրէ, որ հոն չի նայեցայ, սխալեցայ, չգիտնամ, անոնք բան մը են, ինքը ըսաւ, ինծի չես պատասխաներ, արդէն մարդուն մոտելը տեսնես նէ, գիտցած վարպետի մոտել է, վարպետի մոտել է։ Ասանկ հսկայ, գէր, հրամայողական, ասանկ մարդոց աչքերը կը փոխուին, գիտցա՞ր, երբ որ դրամ ունենան եւ ինքզինքնին տեսնեն։ Այդ պարզութիւնը կ'երթայ վրայէն, բան եղեր, չգիտեմ, դիկտատորի պէս բան մը։ Ուրեմն այդ էգոյին մասին է, որ ինչու ինծի անանկ կը խօսիս, որ ով ես դուն կամ այդ արհամարհանքը, այսինքն իրմէ տկարներուն հանդէպ։ Եւ ձեռները պատմեցի ձեզի, չեմ գիտեր, հա։ Ուրեմն նկատեցի, որ մէկու մը եթէ կ'ուզես կոր դիտել կամ գիտնալ ինքը ով է, պիտի նայես իրեն իրմէ տկարներուն հետ։ Okay։ Եւ ճիշդ հոն է, որ կը տեսնէք, որ ամէն մարդ ով է, ինչ է։ Ուրեմն մէկը կայ, կը ճանչնամ, ինծի հետ perfect մէկն է, ինծի պէս է։ Բայց պատահեցաւ, որ վերջերս իրեն կը տեսնեմ, որ իրմէ տկարներուն հետ շատ մեծ դիկտատոր մըն է, ասենք թէ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Աս է, եւ որ ես իրեն ըսի, ինչո՞ւ ասանկ կը վարուիս կոր ուրիշներուն հետ։ Չէ, ըսաւ, ինչո՞ւ անանկ կ'ըսես կոր, ես շատ յարգանքով կը վարուիմ կոր։ Այսինքն նկատեցի, որ անգիտակից է, գիտնալով չ'ըներ կոր։ Այդ վարուելակերպը, վարմունքը, առանց գիտնալու կ'ըլլայ կոր։ Ուրեմն, ինչ կ'ըսէի, որ աս ամէն նիւթը ատոր համար էր, որ ըսենք, որ մենք Աստուծմէ մասնիկ մըն ենք եւ Աստուծմէ բաժին մըն ենք։ Ուրեմն, եւ կարելիութիւնը կայ, որ իրեն հասնինք։ Բայց մեզի չեն խօսիր ասոր մասին, որպէսզի մենք մեզի զօրաւոր չզգանք, տկար զգանք եւ միշտ կախեալ զգանք մեզմէ մեծերէն, եթէ կը հասկնաք, որ ինչ կ'ըսեմ որ։ Բայց երբ որ մէկը իր կեանքի ճամբուն վրայ յառաջանայ, յառաջանայ, ինքզինքը լաւացնէ, բիւրեղացնէ, ինչ գիտնամ ինչ, ինչու չէ, գիտնամ, օր մը սուրբ կ'ըլլայ թերեւս։ Okay, հիմա, ասոր հետ կապ ունեցող, քանի որ մենք աս աշխարհի վրայ կ'ապրինք կոր, եւ աշխարհը Աստուծոյ ստեղծագործութիւնն է, եւ աս ամէնը Աստուծոյ մէջ է, okay, աս ամէն ինչ որ կ'ապրինք կոր Աստուծոյ մէջ։ Այսինքն մէկը մէկ անգամ կ'ըսէր կոր, որ աշխարհին մոտելը աչքի պէս է։ Կ'ըսէ կոր, թերեւս մենք Աստուծոյ աչքի մէջը կ'ապրինք կոր եւ լուր չունինք։ Ուրեմն, հաշուենք, որ մենք ամէնքս Աստուծոյ մասնիկ մըն ենք, եթէ կենդանիներն Աստուծմէ մասնիկ մըն են, Արդեօք մէկը այլեւս կրնայ կենդանիին վնաս հասցնել, կամ հողը, օրինակ, արդեօք մէկը գիտակցաբար կրնայ հողին մէջը թոյներ թափել, եթէ գիտնաս, որ ամէնքնիս մէկ ենք։ Արդեօք մէկը կրնայ, չգիտնամ, դիմացինին վնասել, վիրաւորել, քանի գիտես կոր, որ ինքն Աստուծմէ բաժին մըն է, դուն Աստուծմէ բաժին մըն ես, եթէ իրան կը վիրաւորես կոր, ձեւով մը դուն քեզի վիրաւորած կ'ըլլաս կոր։ Եւ ուրիշ փիլիսոփայութիւն մը կայ, կ'ըսէ, որ ամէն մարդ, որ դիմացդ կ'ելլէ, քու անձէդ բաժին մըն է, որ քեզի հայելի կ'ընէ կոր, որ դուն ինքզինքդ տեսնես անոնց մէջ։ Օրինակի համար, եթէ դիմացս մէկը կայ, որ, օրինակ, անձնասէր է, օքէյ, անձնասէր բաներ կ'ընէ կոր, ես կը նկատեմ կոր, օրինակի համար, ատոր համար կը փորձեմ կոր դիմացը ես այդպէս չըլլալ։ Անդին ուրիշ մէկը կ'ելլէ առջեւդ, օրինակի համար, որ շատ մսխող է։ Դուն կը նկատես ատիկա, կ'ըսես, «Ամա, նայէ, սխալ կ'ընէ կոր»։ Եւ կը փորձես դուն անանկ չըլլալ։ Անդին դիմացդ մէկը կայ, որ շատ կծծի է։ Կը փորձես դուն կծծի չըլլալ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Ուրեմն ձեր կեանքին մէջ ան որ կայ ձեր դիմացը, ձեր կարակտերներէն մէկ հատը կ'արտացոլացնէ կոր, որ դուք ատիկա նկատէք եւ դուք ձեզի փոխէք։ Հարցումներ կա՞ն մինչեւ հիմա։ Յստակ է ամէն ինչ։ Ուրեմն, եթէ երեւակայէք, որ ամէնքնիս մէկ աղբիւրէ եկած ենք, մարդիկ, կենդանիները եւ բոյսերը, ինքնաբերաբար ամէնքնիս իւրայատկութիւններ ունինք իրարու հետ կապի մէջ մտնելու, բայց չենք գիտեր ասոր մասին, լուր չունինք։ Օրինակի համար, ամերիկեան հնդիկները ասոր մասին լաւ գիտեն եւ իրենք միշտ հաղորդակցութեան մէջ են ծառերուն հետ, ժայռին հետ, կենդանիներուն հետ։ Չէ՞, գիտէք աս ամերիկեան հնդիկներու պատմութիւնները։ Ուրեմն, թերեւս ատանկ պէտք է ըլլար մեր ալ իրականութիւնը, բայց մենք հեռացեր ենք այդ գաղափարներէն։ Նայեցէք, չորս պատի մէջ կ'ապրինք կոր, շէնքի մէջ կ'ապրինք կոր, եւ այդ գաղափարներէն հեռացեր ենք։ Եթէ բնութեան մէջ մնայինք, ինքնաբերաբար աւելի կապի մէջ պիտի ըլլայինք, չէ՞։ Հիմա որ մենք լուսինը չենք տեսներ կոր, ի՞նչ կապ կ'ունենանք կոր լուսինին հետ։ Չունինք։ Մէկը որ անտառի մէջը, խրճիթի մէջ կ'ապրի, ինքնաբերաբար աւելի կապ պիտի ունենայ կենդանիներուն հետ, հովին հետ, հողին հետ, ջուրին հետ։ Մեզի համար հիմա ամէն ինչ շատ մեքենայական եղած է, ծորակը կը բանաս, ջուրը կայ։ Կ'երեւակայէք որ, օրինակ, մէկը, չգիտնամ, լիճէն կամ գետէն կամ ակէն ջուր կը լեցնէ կոր։ Ինքնաբերաբար ինքը ակին հետ կապ կ'ունենայ։ Ինքնաբերաբար շնորհակալութիւն կը յայտնես, որ քեզի ջուր կու տայ կոր։ Հիմա ամէն մարդ դրամը կը դնէ, շիշերը կը գնէ կամ ծորակը կը բանան, ջուրը կ'առնեն։ Այդ կապերը խզուեցան։ Օքէյ։ Իսկ մեր ֆրիկուենսին բարձրացնողներէն մէկը այդ շնորհակալութիւն յայտնելու վիճակն է։ Օքէյ։ Ուրեմն երբ որ մէկը օրուան, ասենք թէ 18 ժամը արթուն ենք նե, այդ 18 ժամէն, չգիտնամ, մէկ ժամը եթէ շնորհակալութիւն յայտնելով անցնենք, ինչպէ՞ս։ Ասենք թէ կը քալես կոր, կ'անդրադառնաս որ կը քալես կոր, ոտքերդ լաւ են, շատ գոհունակ զգաս որ դեռ առողջ ես, ոտքերդ կը քալեն կոր։ Ճաշ կ'ուտես կոր, արդէն ամէն մարդ գիտէ անշուշտ, որ ճաշ ունիս, ջուր ունիս մաքուր, տունիդ վրայ առաստաղ ունիս, հագուստ ունիս, այսինքն ամէն վայրկեան որ դուք կ'ապրիք կոր, եթէ նկատէք նե որ ինչչափ բախտաւոր էք, առողջ էք, ասինչ ունիք, փառք Աստուծոյ, ամէնքնիս ալ մեծ հարուստներ ենք, չէ՞։ Ոչ պայման չէ դրամական, բայց անկէ բացի ամէն ինչով, ինչչափ բախտաւոր ենք մենք, անդին մարդիկ կայ, որ Ափրիկէի մէջ, ինչ գիտնամ, տուն չունին, ուտելիք չունին, կրցա՞ր հասկցնել, պատերազմը գլխերնուն վրայ կ'ըլլայ որ, ուրեմն մենք ուրիշներուն բաղդատելով որչափ լաւ ենք։ Եւ ատոր համար պէտք է միշտ ամէն վայրկեան այդ վիճակին մէջ ապրինք, որ գոհունակ ենք։ Եւ այդ գոհունակութեան զգացումը մեր frequency-ն կը բարձրացնէ եւ, չգիտնամ, աւելի Աստուծոյ մօտիկ frequency կ'ունենանք։ Կը յիշէ՞ք, որ մէկն էր ամենաբարձր frequency-ն, այսինքն սէր կայ, Աստուած սէր, անկէ յաջորդը authenticity-ն էր, կը յիշէ՞ք, որ authenticity, անկեղծութիւն։ Եւ ինծի համար իրականութեան մէջ շատ դժուար է, դեռ չեմ կրնար որ 100 առ 100 անկեղծ ըլլալ մարդոց հետ։ Օրինակ, Որտեւ մարդիկը ամէն տեսակ են, Անի։ Ամէն տեսակ մարդ կան։ Հիմա շատ մարդիկ կայ, որ մեզի չեն հասկնար։ Մենք իրենց կը հասկնանք։ Ատոր համար չէ ըսածս։ Օրինակ, քեզի օրինակ տամ։ Ասենք թէ գործիս մէջ մարդիկ կայ, որ լաւ չեն, օրինակ, հա՞։ Ուրեմն, երբ որ երրորդ անձը կու գայ որ, մէկը կայ, ասենք թէ լաւ չէ, իրեն բարեկամը կու գայ որ, ասիկա իրականութեան մէջ չեղաւ դեռ, օքէյ։ Հիմա իմ իրականութիւնս կ'ուզէ կոր որ այդ միւս անձին մասին գէշ խօսիմ, ոչ թէ բամբասանք առումով, որովհետեւ ինքը իսկապէս գէշ է, օքէյ։ Բայց երբ որ ես գէշ խօսիմ, այդ իր բարեկամը ինծի գէշ աչքով պիտի նայի, չէ՞։ Ուրեմն ես ամէն անգամ իմ մէջս դիլեմայի մէջ եմ։ Պէտք է ես authenticity-ս պահեմ եւ անկեղծօրէն ըսեմ իմ զգացումներս այդ իր ընկերուհիին մասին, կամ ստեմ եւ այդ անձին բարեկամին հետ անանկ խօսիմ, որ այդ միւսը լաւ էր։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Այսինքն ես իմ գործս քալեցնեմ, ըսեմ, այո, շատ լաւ մէկն էր, կամ անկեղծ ըլլամ, ըսեմ, որ ատիկա քու բարեկամդ զերօ է, այսինքն ապուշին մէկն էր։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Եանի մինչեւ իմ ուղեղիս մէջ, երբ որ ես կ'երեւակայեմ, որ ինչ պիտի ըսեմ, դեռ կը ստեմ որ, դեռ պէտք եղած քաջութիւնը չունիմ, որ դիմացինիս ըսեմ, որ այդ երրորդ անձը կարծածիդ պէս չէ, ահռելի մէկն է։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Դեռ ես գործս քալեցնելու մէջ եմ, այսինքն պատրաստ եմ սուտ խաբելու, որ դիմացինս, ինչ գիտնամ, ինծի ընդունի։ Բայց գիտեմ, որ իրականութիւնը անանկ պէտք չէ ընեմ։ Պէտք է ես հանգիստ խօսիմ միտքիսը, հոգս չըլլայ ինքը ինչ պիտի մտածէ իմ մասիս, այսինքն authenticity-ս պէտք է պահեմ։ Գիտցա՞ր, բայց տակաւին այդ քաջութիւնը չունիմ։ Այդ անձերը, որ authenticity ունին, օրինակ, քանի հարիւր հազար, չեմ դեռ, 10,000 հոգի թերեւս կը ճանչնամ ես, օքէյ։ Աս 10,000-ին մէջէն մէկ հոգի կայ, որ մաքսիմում երկու հոգի ըսեմ, որ կը ճանչնամ, որ քեզի կը նայի եւ ինչ որ միտքէն կ'անցնի, որ կ'ըսէ։ Օքէյ, ասիկա ժամանակին կնոջ մը ծանօթացայ, առաջին վայրկեանէն որ քեզի կը տեսնէ, ինչ որ միտքը կայ քու մասիդ, ամէն ինչ կ'ըսէ, երեսիդ կ'ըսէ։ Սկիզբը դուն մէկ հատ ասանկ ապտակ կերածի պէս կ'ըլլաս, աս ինչ կը խօսի որ։ Ո՞վ է որ ասչափ անկեղծ կրնայ խօսիլ հետս։ Բայց յետոյ ամենաշատը այդ կնոջը սիրեցինք, որովհետեւ անկեղծութեան level-ը իր չեմ տեսած ուրիշ մէկուն մէջ, տակաւին չեմ տեսած։ Օրինակ, մենք ըսենք թէ եթէ միասին աշխատինք, անանկ մը կը խօսիս, որ դիմացիններուդ չի վիրաւորես, քանի որ դեռ միասին պիտի աշխատիս, չէ՞։ Դեռ իրար երես պիտի տեսնես։ Բայց աս կինը անանկ էր, որ ինչ որ միտքը գայ կ'ըսէր, բան մը կարեւոր չէ։ Բայց այդ իր անկեղծութիւնը իրեն քովը, այսինքն, քարաքթեր մըն է, որ ուրիշը չեմ տեսած դեռ, իրեն պէսը չեմ տեսած։ Կրցա՞ր հասկցնել, այսինքն, հիմա ատիկա միտքս եկաւ, որ այդ անձը, ատչափ authentic անձ դեռ չեմ տեսած։ Եանի, օրինակ, դուն Սեւակ երեսն է, երիկս է, աս սեւը մէկը դա մի հագուեր է, քեզի հետ չի գնաց։ Օրինակ, միւսին ասանկ, ասանկ, ամէն ասանկ պարզ, պարզ կը խօսի, հոգը չէ։ Նեղուեցա՞ւ, չի նեղուեցա՞ւ։ Բայց ուրախ անձ է։ Ամէն մարդ չընդունիր, բայց Անի։ Չընդունիրը դիմացինին պրոբլեմն է, բայց ինքը իր անձին հետը ինչպէս է, 100% authentic է, ստիպուած չէ սուտ խաբելու, քեզի սիրաշահելու համար։ Հոգը չէ, սիրեցիր, սիրեցիր, չսիրեցիր, կարեւոր չէ։ Գիտցա՞ր ինչպէս, բայց նկատեցի, որ չի կրնար մէկը իրեն չսիրել, քանի որ, այսինքն, կեղծաւորութիւն բառը գոյութիւն չունի։ Ինչ որ է, ան է։ Քանի որ ինքը նորմալ է քեզի հետ, այսինքն, քեզի չի վիրաւորեր, որ ինքը պարզապէս իրականութիւնները կ'ըսէ կոր։ Ինքնաբերաբար վերջացան կը սիրես այդ կարակտերը իր մէջը, որովհետեւ չես տեսած ամէն ուրիշ մէկու մը քով։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Կրնայ ըլլալ իր կարծիքները բոլորը ճիշդ չեն, բայց բաներ կայ, որ կրնայ ըլլալ, դուն չես գիտեր, կը շտկես սխալները։ Այո, կրնայ ըլլալ ճիշդ չեն, իր կարծիքն է։ Որ, բայց ըսել չէ, որ ամէն ըսածը ճիշդ է։ Չէ, չէ, ըսել չէ, որ ճիշդ է։ Բաներ կայ, որ կը շտկես ինքզինքդ, եթէ զգաս, որ սխալ է։ Այո, բայց դուն իրեն, եթէ դուն անկեղծ մէկն ես, չես կրնար իրեն չսիրել, որովհետեւ ինքը ամենայն պարզութեամբ կը մօտենայ որ հետդ, առանց վիրաւորելու, ամենայն պարզութեամբ կ'ըսէր, բայց դուն ալ իր կարակտերը կը ստիպուիս կոր յարգելու, քանի որ գիտես կոր գէշութիւն չունի մէկու մը հանդէպ, պարզապէս ինքը ինչ որ միտքէն կ'անցնի կ'ըսէ։ Ուրեմն, ո՞ւր էինք նիւթին մէջը։ Անտեղն էինք, որ authenticity-ն, այո, authenticity-ն ամենաբարձր vibration-ն է, եւ մենք պիտի փորձենք ատոր հասնել, եւ ես կ'ըսէի կոր, որ ես տակաւին չեմ կրնար կոր, քաջութիւնը չունիմ, ամէն վայրկեան ինչ որ միտքէս կ'անցնի կոր, դիմացինիս ըսեմ, որովհետեւ դեռ դիմացինիս հաշիւը կ'ընեմ կոր։ Ինծի պիտի ընդունի, պիտի չընդունի ըսածս, ըսել է, որ դեռ ճիշդ ճամբան չեմ։ Okay, դեռ կայ։ Բայց Անի, ես օրինակի համար քառորդը, եանի 25% հասած եմ։ Այո, վստահ։ Որտեւ հոգս չէ այլեւս, այսինքն ով որ ինծի պիտի չընդունի, հոգս չէ։ Եանի ինչ որ պիտի ըսեմ, կ'ըսեմ կոր։ Գործի մասին չէ խօսքս։ Գործի մէջ ստիպուած ես դուն, բաներ կայ, որ Այո։ բերանդ պիտի գոցես, պիտի լռես։ Գործ եւ ընտանիք, որովհետեւ չես կրնար յարաբերութիւնները խզել։ Այո, ընտանիքը, այո, ընտանիքը արդէն գլուխդ կը կտրէ։ Բերանդ պիտի գոցես շատ ատեններ, շատ ատեններ պիտի գոցես, որ դիմացինին չի վիրաւորես։ Բայց ըսել չէ, որ հետը կը քալես։ Վերջէն կամաց-կամաց ընտանիքի պարագային ձեւով մը կ'ըսես, որ աս բանը նեղացուց, կատակի բերմամբ կամ բան մը։ Բայց Արդեօք authenticity ապրողները ատ պիտի լռեն, կամաց-կամաց կատակի բերմամբ պիտի ըսեն, ոչ, պարզապէս պիտի ըսեն։ Գիտցա՞ր ինչպէս, պէտք չէ հաշիւներ ընես։ Հիմա շատ մարդիկ ալ շատ որ շատ բան են, ասանկ ըսածիդ պէս, որ շատ անկեղծ են, ինչ որ տեսնեն, սխալ բան մը տեսան, երեսիդ կու տան։ Ատոնց ալ հիմա ուրիշ մարդիկ կը լսեմ, որ թռռուկ է կ'ըսեն, խենթ է։ Ատ ալ կայ։ Որտեւ ամէն ինչ պէտք է չափենք մենք, որ դիմացինին, որտեւ մենք society-ի մէջ կ'ապրինք կոր։ Միշտ ատ բանը ունինք, որ ամօթ է ըսենք, միշտ ատ բանը ունինք, որ մենք անանկ չենք զարգացած, մենք անանկ չենք դաստիարակուած։ Սխալ բան մը տեսնենք, նե երեսնիս կը դարձնենք, չենք խօսիր։ Կարծեմ չենք հասնիր ատ authenticity-ին, ես ու դուն վստահ։ Գոնէ։ Որտեւ շատ մարդոց հաշիւը կ'ընենք, որտեւ չենք ուզեր վիրաւորել։ Նայ, ուրիշներուն մասին մենք պէտք չունենք, եանի, բան մը կայ, որ պզտիկ կերպ մը կայ, որ լաւ չեմ կրնար որ բացատրել։ Եանի, ուրիշներուն դերդը պիտի չառնես իրենց սխալը սրբագրես։ Authenticity-ն Միայն քեզի հետը ինչ որ կայ, ատոր մասին անկեղծութիւնը, authenticity պէտք է։ Եանի դիմացիններուն սխալները սրբագրելու ըլլաս նէ, 1000 տարի կ'անցնի, չես հասնիր բան մը ընելու։ Բայց ինչ որ քեզի հետ կապ ունի, կրցա՞ր հասկցնել, այսինքն, Okay. Հա, եանի, թերեւս մէկը ինծի բան մը ըսաւ, նեղացայ, օրինակ, ես պէտք է կարողութիւնը ունենամ իրեն ըսելու, չգիտնամ, գործդ խառնուէ։ Բայց մենք ի՞նչ կ'ըլլայ, կ'ամչնանք, չենք ըսեր, նիւթը կը փոխենք, կրցա՞ր հասկցնել, կ'առնուինք, բայց պէտք է ան տեղը հասնինք, որ ասի ասանկ է, չհաւնեցար, Աստուած հետդ։ Այսինքն, հա։ Բայց Նարդիկին ըսածին պէս, ատեններ բաներ կայ, որ երբ որ դիմացինը ըսէ եւ դուն ընդունիս, Այո։ Այսինքն, ատեններ սխալ բան մը կ'ըսէ քու մասիդ, քու դժուարիդ կ'երթայ, բայց երբ որ ետ մտածես եւ զգաս, որ քու ատ կինը, որ քեզի authentic է քեզի համար, քեզի համար բան մը ըսաւ, կրնայ ըլլալ, որ ըսաւ քեզի, որ դուն քեզի մէջէդ շտկես։ Այո, այո։ Քու հայելիդ է։ Եանի, այո։ Ուրեմն աս նիւթին մասին լաւ մտածեցէք, որտեղ ժամանակնիս վերջացաւ։ Եւ մինչեւ գալ շաբաթ ըսէք, որչափ authenticity կրցաք կիրարկել։ Okay։ Գիշեր բարի։